Сахаттан бастакы учуонай дьахтар, этнограф, фольклорист, олоҥхоһут Мария Андросова Ионова үлэтинэн сиэттэрэн, кэрэ аҥардарга аналлаах Ионова оскуолата бырайыак үлэлээбитэ үһүс сыла. Манна алаһа дьиэ хаһаайкалара сүрүннээн астыырга, иистэнэргэ үөрэнэллэр. Итиэннэ дьахтар чөл туруктаах буоларыгар, оҕо иитиитигэр, кэтэх хаһаайыстыбаны сайыннарарга аналлаах араас сүбэлэри ылаллар. Биһиги маастар-класстарбытыгар эдэр эрэ ийэлэр буолбакка, нэһилиэк олохтоохторо бары кэлиэхтэрин сөп. Кэлэннэр элбэххэ үөрэнэн бараллар, бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэллэр, опыт атастаһаллар. Уруһуйу интэриэһиргииллэр, ас астааһынын сэҥээрэллэр. Ол курдук бу маллаах иһит уже иккис сылын сөбүлээн сылдьаллар. Маллаах иһиппитигэр Яна Иовлева ыытар. Яна Иовлева бэйэтэ түөрт кырачаан оҕолордоох, дьиэтигэр олорор, пока үлэлээбэт. Ол иһин маннык сөптөөх дьарыгы булан дьарыктана сылдьарын хачый дии саныыбын. Онтон үчүгэй баатык үөрэтэр ити Яна кыыс. Киһи эһин оҥоруон дьарык гыныан сөп эбит дии санаатым. Хотя бы бэйэҕэр, сиэннэргэр, малларын угалларыгар итинник оҥорор үчүгэй буолуу эбит дии санаатым. Уонна да киһи фантазията киирэн хайдах баҕарар ойуулаан, бичиктээн таһаарыахха сөп эбит. Мин бэйэм холобура бисквитная медовая сыр этим, уонна красная бархатка мен сырар этим хэ. Хочу били этирген блин торт модата сылай уларыйан иһэр курдук. Ону оҕолор эмиэ бартын боруобалыктарын баҕараллар. Ол иһин оннук интерестэн бэйэм кэлэн турабын. Уонна билин төтүргэн баайтык астаан эрэ билин бу духовка буһа турар. Ну күтэбит, торпутун чэбитиэри дьабаран уже дьоммут сиэри кэтэһэ олороллор. Бэйэм наһаа күүскэ баҕарбытым вообще боруос оҥоруохпун били интернет ситимигэр ону маны көрөммүн һэ уонна бэйэм оҥорон хаалаабытым. Онтон бу мастер-класска бүгүн наһаа элбэх киһи кэлбит бэйэм да соһуйдум. Нэһилиэктэргэ таакыдьааччыбыт. Онон наһаа элбэх буолааччылара суох. Онтон бу билигин көрдөххө үчүгэй баайтык үлэлииллэр бары түргэн баайтык оҥорон эрэллэр. Ким даҕаны хаалбат, бары тэҥ баайтык тэбис-тэҥ үлэлии олороллор. Мин былааны бэйэм Сарыал культурнай кииҥҥэ оформительно үлэлиибин. А так Намнааҕы педагогическай колледжы бүтэрбитим. Онно бу мастер-клаһым диэн буллаҕына роспись на ткани диэн специально таҥаска уруһуйдуур краскаларынан кэлэннэр уруһуйдуурга үөрэнэллэр таҥаска диэбит курдук. Уже иккис сылбын үөрэтэ Онон все точно көрүнэччим. Уну готовые изделиялаах уже бараллар буллаҕа дии. Основной навыктары барытын билэллэр. Ото билигин в тренде диэххэ сахалыы дии харысхаллар, оһуордар диэбит курдук. Үксүн бары оннук хайылар фамилияларын суруттараллар диэбит курдук. А так буллаҕына оҕолордоох маамалар кэлэннэр туоххайааччылар оҕолоругар. Ол бараасы аха мультик геройдарын тойдурмайдар диэбит. Бу курдук кэрэ аҥардар икки нэдиэлэҕэ биирдэ ыытыллар маастар-кылаастарга сылдьан саҥа сатабыллары баһылыыллар. Оттон маастар-кылаастары ыытар талба талааннаахтар кыра да буоллар дохуот киллэринэллэр. Прасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта.